Nā, ko ngā hapū o te iwi o Rongowhakaata i Te Tai Rāwhiti kua kotahi ki te whakaatu ki te ao i ō rātou taonga nō ōnamata ki nāianei. Kai tēnā marae, kai tēnā marae o te iwi ō rātou mahinga toi e whakaaturia ana i tēnei wiki. Kai a Te Ōkiwa McLean tēnei pūrongo. He tino taonga tēnei a te hapū o Ngāti Maru, o Rongowhakaata. Aua nei ko te, ko te whare tīpuna nei, ā, te taonga tino nui rawa atu. Koinei te marae o Whakatō, tētahi o ngā marae e whitu o te iwi o Rongowhakaata i Te Tai Rāwhiti kei te kawe i te kaupapa. Ko te painga mutunga, ā, o te, o ēnei whakaaturanga katoa, he whakakotahi mai i ngā iwi, i ngā hapū, ā, o Rongowhakaata. Ko te whakaatu i ngā mahinga toi o ngā hapū o te iwi ki runga i ngā marae te kaupapa. Nā ngā kaumātua o Rongowhakaata i toko ake kia tū tēnei kaupapa mō te iwi, ā, nā rātou i kī mai me tū tētahi whakaaturanga ā-iwi ki runga i ngā marae o Rongowhakaata, mā reira te hunga o te kāinga hoki mai ai ki ō rātou marae, ki te ako, ki te wānanga, ki te kōrero mō ngā hītori me ngā kaupapa o Rongowhakaata. Ko David Jones nō te marae o Te Pāhou e noho hīkaka ana, nō te mea kei te noho tahi ngā hapū o tōna iwi ki raro i te kaupapa kotahi. Ko tā mātou kaupapa he hao ake i ngā taonga katoa me ngā kaupapa kōrero katoa o ngā mata o Maruwhakatipua, hei aha, hei kai mā te marea. I tēnei marae o Whakatō nei, ā, ko tōna ito, ā, ko ngā puipuiaki o Whakatō. Arā, ko ngā taonga tongarerewa a ngā whānau maha o tēnei marae, ā, kua whakaōpetihia, kua whakakao mai ki tēnei whakaaturanga ā-marae. Kei te papa tongarewa i Pōneke te marae o Te Hau ki Tūranga, i murua i tērā rautau. Ko te tumanako ia ka hoki atu ki te iwi. I tēnei wā, ko te mahi nui a te taratī o Te Hau ki Tūranga, he āta whiriwhiri kei whea tētahi wāhi tika kia hoki mai te whare. Ko te huarahi pea, ko te painga pea o ēnei whakaaturanga, ā, he tīmatanga ki te titiro, ā, ki te huarahi e pai, e pai ai te whakahokitanga mai o taua whare. Ā, i roto i ēnei whakaaturanga ā-marae, ā, kua rite mai te iwi, te hau kāinga ki te whakatikatika i ēnei marae o te wā kāinga nei i mua tonu i te haere ki te tiki i tō mātou tipuna whare. Hei te tuaiwa o tēnei marama ka mutu ngā whakaaturanga toi nei ki tēnā marae, ki tēnā marae o Rongowhakaata. Te Okiwa McLean, Te Karere.